martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sen saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita imana tersurat di 2 Samuel bintu 22 ayat 1 ayat 7 songono mahatani di bata. Ede puji-pujian di si David dungi di hatahon si David matu Jehovah akka hatani edeon diari dung pinalua ni Jehovah ibana siat tangan ni salukut musuna dohot sian tangan ni si Saul nin nama Jehovah dododo batu di aku dohot haporusatku jala si palua aku di batado partana watu aku marhapo satu ibana doaku lebu-lebuku dohot tadu ni parhatu aku para dengo-dengaku dohot haporusakku si partupak diahu ibana palua aku sian uhum gugu saya hupa juju Jehovah natamasi pujioni jadi malua maahu sian akka musuku nunga pola dihalangi akka oba ni hamatiani aku akka sunge ni hajahaton manonggopi aku nunga pola dihaliangi akka rate ni benuatoru aku dilikupi akka jorgong ni hamatiani aku jadi dina terguguti aku huju doca kuba jala hupangiar angguku tu di batakku jadi tangion ibana suara ki sian corona jala tolhas angguki tu pinggolna ido sahana dia makadonga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga puda di sadahuta adong masada ina nama balu holan sada do anak-anak ape mejaki ma anak naon tu attajau ape laus medebu manak ne jala ponggol ma pak ni anak naon macahaci mapakelalani inatte ai holani do anak-anak pola do gawe cacat bahkan gurang mana madok nang ibana pe ala songoni cacat nai ia bulus mamate nian unang apala caca songonon indama dia dungna alani pedilianna medili situru ibana mangida nama saya alai dung piga-piga tahun nari dia makadongan masa maporang di luati doot marporang do akal luat na asi di bahin raja nama peraturan nasa bawa nama gudang wajib ikut dohok marporang sudi mabawa tutulau marporang apita lu mana sida pola marmati amma sudi bawa napi naborha nai duk songoni dia makadongan terbigi masa barita nunga sudi mati akka bawa dungi holan nama ngulu holan bawa napa pangina mana tinggal di hutana ala nang adbui mana lari hedang bui dohot ibana marporang alani tigas neng baru pedisi ma detusi inatai ido ibana ma adul dumau do hape Tuhan adul dumau do pikiranmu dibatasi pikiraku adul dumengga do hape dadan dibatasi dalaku inna ibana ma ima dipajuju ibana ima jujuna dido ibana ma dibasa gasangguluna jala dido ma asa danga do kapik balga sian sakap ni di bata halani do sesomal tarok pasah madalam mutu Jehovah hohom maho di jolona paloas ma di bata pature lakam dohok masa depanmu ido na masa nang tu Raja David di bagasan turputon gabi de humon ima ede sada edeni si Daud ala di ide ibana di dehun ibana tu Jehovah akka ede ala di pelua ibana sian tangan ni musuhna sian tangan ni Raja Saul
ala di nama saya mersakat do ima kayani Raja Saul na yang patupa ima na orang dinggan membuat khusana ala ini taidado di bagasan anggu hangguk na di hatawon sidapi matu Jahuba edina ay diari dumpina do ni Jahuba ibana siat tangan ni saluhut musuna do siat tangan ni si Saul ninna Jahuba do duduk batu diahu do hut hapurusaku jala sipa dua ahu ido sada panadayon alani dia makadonga sahapur syam di minggu eksaudion juma ahu ninna saya tangi honokku do suara ni anggu-angguku saya tangi honokku do suaraku saya tangi honon juju ido ubaenam di bagasan anggu-anggu do ede do juju di panadaun ni Raja David alani dia wakadonga sahapur syam molo topikta ditanya Jahuba do suara ni bangsona atau ahado nanaing berengota setur pukon molo di bidon ido sada puji-pujian na pinasa ni Raja Daud mamuji debata dialani haluaon dialani pandonganion di bagasan mulu ni Raja David alani sada manang piga-piga persyajarana arga nabui dapot tita sian jamiton na berjulu ima Daud memahami bahwa keselamatan dan keberhasilannya bukanlah karena kekuatannya sendiri, melainkan setarokme karena Tuhan yang membantunya. Dalam nyanyian pujian ini Daud menyatakan bahwa Tuhan Allah batu karangku yang dimana partano batu aku duduk batu diau haporusakku benteng yang menguatkan dan melindungiku. Imana percuro nak kangen dia ilalai bana do songun Jahuba do dulu batu do aporusa do si palua. Imana kangen ni mabet ibana semakin berani. Pola do gabisiani do rakangen berngota ima keboranian di mana madok Jahuba do nama ngalinggumi. Nah, kedua hun Daud mempunyai iman yang teguh kepada Tuhan bahkan di saat kesulitan dan keterpurukan. On masa dana arga. Nang pe di tonga-tonga ni kesulitan do nang terpuruk ibana alai bui do pe mana mangedehon. Bui do pe mana martangi yang bui do pe mana juju tu debata di tonga-tonga ni hamaolo ni. Jala arong sada iman akan dengan sada hapor syaon. Tuhan mendengar Tuhan itu berakani. Dibiki hidup, ditangi hodo suaraku, ditangi hodo ima, tangi yang alu-aluku. Jadi alani hapur syam, ima dapat dua. Tuhan mendengarkan. Daud mempunyai iman yang teguh kepada Tuhan. Di situasi yang terpuruk, di situasi yang paling umal. Bayako kita ma musuh nadohon. Raja Saul neng buat khosane, alai di pelua depata. Namangiu na patuluhon ima na berengota na persyajarana arga seterpukul Daud memandang hidupnya sebagai sebuah pelayanan kepada Tuhan. Olmana bagas dia makarungan bohado hita songo si Daud nama dok dalam nyanyian dan dalam pujian di songo padohan ibana menyatakan bahwa Tuhan memberikan kekuatan kepadanya untuk memenangkan pertempuran mengalus si kulihat musuhna. Memberikan mengalahkan musuh-musuh bukan untuk memuaskan ambisinya, bukan dendam dan dendam, tetapi musuh yang menjajah selama ini. Alai misi ini dibata memuliakan nama Tuhan, ido berengota dan nalau memuaskan. Alai sada pelayanan di ibana marporang pe ibana le pakobasian dui. Laho menyenangkan Tuhan dan dirina memuliakan nama Tuhan asa ditadda bangsoi asa ditadda ibana tatadda debata. Namang yuk dia makadungan persyajarana arga terpukul ima Daud memperhatikan perintah Tuhan dan berusaha untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Odo namaol
mangulu di bagasan lomo ni rohani di batan. Pangediono na inakangani di bagasan nguluna dang di iba nakangani ahmata ida nakangani. Hupa jujulu jahuba bah tamalo si pujur alamalu au sianaka musuku. Nungari polo hapele akka hamatian au sungai do akka jahaton na asing mamanggotia oleh isigu berengot tanakangani hidup dan ternyata balga nakangani ima Daud mengakui ado diakui mana keagungan di debata habal kau di debata keagungan Tuhan jalan ima Musa ido ibana merendahkan dirinya di hadapan Tuhan bukan menyombongkan. Di bagasan ede puji-pujian di mana Daud menyatakan bahwa Tuhan adalah tinggi, mulia, Dia adalah besar. Ala itu si Daud mah di bagasan jujunai di ibana nama. Soalnya natar gugu jala akka halak nama dari bata ido nakaningani di bagasan meluna di hati dakon saya di pajujudo jahuba di bagasan muluna. Alani ma dia makadongan las dorohani di bata molo ringgas sita pajuju warna nabadi. Las dorohani di bata molo olo hita batari daun alani do juma au jumpa di hari hagotan asa hupaliwa ho asa dipuji ho au inna di Psalmen 50 ayat 15 atau tapapos marohat tata juma ibana ido nanaing ido tadi bagasat trupuk sadarion mando maka tidakkom di bagasan ngoluta asa taha tidakkom ma holan Jesus do hola Kristus do i manakani namarmahani hita juma ibana amin mauliate madiho ali Tuhan ala hodo namangkuhi ngulu nami amin.